Иԥышәарччо Денис Малишава иоуп, иара аашықәса ихыҵуеит, ДЦП имоуп, дныҟәаӡом, дагьцәажәаӡом. Ахәыҷы амультфильмқәа рыхәаԥшра бзиа ибоит, убасгьы иашьа ицыхәмарра. Денис аиҭанеиааиразы аколиаска иҭахуп, аҷкәын изы афонд «Ашана»-ҿы раԥхьаӡа акәны аԥара аизгара хацыркуп. Мы находились в Германии тоже, он там лечился, но, к сожалению, отсюда пришли, там денег мало было. И пока что здесь, в Абхазии. Врачи дают всё возможное, делают, чтобы для ребёнка, чтобы лучше было. Не знаю, стараемся, как можем. Он не умеет ходить, и он любит гулять. Да. За это будет удобнее, чтоб коляска была, чтоб прогулять ребёнка, чтоб могли нормально ходить. Лаша Чичуа 17 шықәса ихыҵуеит, иаргьы ДЦП адиагноз изықәгылоуп. Ашьапылампыл бзиа ибоит, аха уи ахәмарра игәазыҳәарақәа ируакуп. Аколиаскаҿы дсоур, еиҳа исзыманшәалахоит анеиааира ҳәа азгәеиҭоит иара. Электронную. Больше хочу электронную, чтоб двигаться по городу. В машину если будет, как хорошо в машину если складываться. Если Боженька мне поможет, как хорошо будет везде двигаться. Акультура-гәыҳалалратә фонд «Ашана» арҭ ҩыџьа ахәыҷқәа аинвалидтә колиаскақәа рзаахәаразы аԥара аизгара хацнаркит. 659 225 мааҭ аԥара еизгатәуп. Ҳара иаалаҳххьеит дара ирнаало, рықәра иашьашәало, роура, рыҭбаара иақәшәоз зегьы аинвалидтә колиаскақәа. Дара иҟоуп Москва ақалақь аҟны, аха рыхәԥса даараӡа иҳаракуп, аҭаацәара ирымаӡам алшара рхала, рԥарақәа рыла абас еиԥш иҟоу рхәыҷқәа ирықәнаго, ирҭаху аинвалидтә колиаскақәа раахәара. Убри азы ҳара иахьа ҳалагоит аизгара 650 000 мааҭ. Ҳара ҳамацара иҳалшаӡом ас еиԥш иҟоу аԥара аизгара, убри азыҳәан аҳәара ҟасҵоит, сыбжьы заҳауаз зегьы рахь схы нарханы, ҳаидгыланы ҳрыцхраап аҭаацәара, ҳрыцхраап ахәыҷқәа рыԥсҭазаара аԥхьаҟа аиӷьтәразы. Ашықәс ҿыц иааиуа аныҳәа иалагӡаны дара рзыҳәан имҩаԥаҳгап анашана зцу акы, ҳамҭас ираҳҭап ахархәагақәа. Ахәыҷқәа рыцхрааразы алагала ҟазҵарц зҭаху ишәымоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла афонд аԥара ахыԥхьаӡалара. Инашәышьҭ ажәа «Добро» абри аҭел аномер ала: 50 50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» аҭел аномер 773 50 50 ала. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.